Sustansya kay melag. Ikaw no utang siya, amo kakatongtoon ta sardinas la impangan ko, expire ni. Pasensya la, idol, ta ay labat la impangan ko kasi kalabian. Chunky, Mister Goodman, Okra Maestro. Pasensya la, Mister Kurimaw. Tay panawnawa, nagaw, labi, unuran, tiago, kapagulo. Wa, pare. Sige na po yung wak. Yung mga biyag. My God, I hate drugs. Okay, wadya ki la man. Wala ka sabat ay tilay. Say malis ya kaabay, ah. Takila. Hindi na to man eh. Mapay talaban. Ta, wawang amo, tangkap labat so kwarta to. Tuan. Wala, wait, yung cellphone mo. Ako. Sagot mo, sagot mo. Hindi la. Sika la. Paano tuyo? Paano tuyo? Hello? Hello? Anggapo diay presidente, anggapo ak ed Malacañang. Wala mo. Smoke weed every day. Uy, dili pag-asa tayo, pangaman! Yo! Wadya lay Manila boy! Boy! Ang talate bagayo. Walay pag-asa. Kapoy kwartak. Walay kwartak ni. Kwarto ni, oy. Balang ni. Pagkipalagabungan nyo. Puro kayo perwisyo.